Yallah. Terry Vincent, ritonsino Wimalus, non sulle missioni. Seitsme kümnendatel, kui Õismäe linnaosa planeeriti, seisis ühel õhtul projekti peaarhitekt silmitsi vastu pandamatu diiliga. Ta oli just elurajooni planeeringu koosolekult koju saabumas, kui ta märkas, et tema maja ees ootab teda auto kahe kummalise meesterahvaga. Talle pakuti üüratult suurt rahasummat, kui ta suudab Õismäe tiigi kaevamise ajal selle alla paigutada väikese üllatuse ning seda salajas hoida. Ja noh, ega talle tegelikult väga valiku võimalust ei jäetud ka. Selgus, et üllatuseks oli tuumapomm, mis pandi sinna algselt küll hoiatusena, kuid nüüd on tekinud konflikt tähtsate ninade vahel ning seda plaanitakse õhata. Sinu ülesandeks on katkestada ühendus tuumapommi ja selle kontrollkeskuse vahel. Selle ühenduse katkestamine ei ole raske. Sul tuleb minna ühte Õismäel asuvasse torni, ronida selle katusele ning seal läbi lõigata punast värvi juhe. Punast. Mis peaks kohe paistma, kui sa kohal oled. Kui ta arva, et torn on valveta. Platsis on umbkaudu 15 põhjaliku väljaõppega turvameest. Aga ma usun, et sinu jaoks pole nad mingi välja. Ei ole. Kogu missiooni juures on ainult üks probleem. No. Sul on selle kõige sooritamiseks aega 2 tundi, mis läheb käima kohe, kui meie kõne on lõppenud. Ja kui töö selle aega tehtud ei saa, põhatakse see pomm. Et sa võid juba ise omad järeldused teha, mis siis maailmas toimuma hakkab. Saatsin sulle ka majaplaaningus aadressi ja koordinaatidega. Kivikotti. Aga see... Kas see on maja 134? On küll. Karikakar, sinilil kutsub. 30 minutit on jäänud. Tule neljandale korrusele. Side lõpp. Juba liigun vitukad. Thank you.
Kood punane. Sinilill on surnud. Sissetungija liigub reivi suunas. Vincent! Mingi pomme ei ole olemas! See kõik on illusioon! See kõik on välja mõeldis! Aga sul on veel võimalus ennast päästa! Sul on veel võimalus see kõik lõpetada! Kata saad aru, millest ma sulle räägin, Vincent! Teeme selle võitse ausaks. Isake enda nuial maa. Sendega tublisti hakkama. Oled palgatud Flore Security liikmeks. Edaspidi tunneme sind agent päevalillena. Kaks, kolm, nei. Ikka ununeb, kuidas süda puruneda võib. Kuule korra vaide juba võtab minu
võimust. Seega nöötunne sees, mida nägin, mida tegin, mida sõin. Jätan võtma autus ette poole vahet, kes see sõida. Järjel käivad, oled näinud näud tilkumas, nagu zombid. Koletiste paraad, joostes läbi astun lobist. Ja selle tagant lähenemas kuulen hääli. Ikka ununeb, kuidas süda puruneda võib. Kuulen korra vaid ja juba võtab minu üle võimust. Segane tunne sees, mida nägin, mida tegin, mida sõin. Jätan võtma otsused, pole vahet, kes see sõidab.